Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak kasadonyo, baik yang ada di ranah Minang maupun di lua ranah Minang. Oke, siapo dunsanak yang lah pernah manonton atau lah sudah manonton film Cito Saputiah Mego dari Palona Production? Kini kito sedang proses syuting soundtracknyo, yang berjudul itu, apa berjudul? Nasib Marekan, Nasib Marekan yang dibawakan oleh Uni Khairunisa. Oke, kito langsung ka Uni Khairunisanya ya. Kesan dan pesannya, Uni Khairunisa, saketek untuk penggarapan video klip, apa namanya? Nasib Marekan dari soundtrack film Cinto Saputiah Mego. Suasana hari ko, angek ko, apo ko, di mano? Suasana hari ko angek. Perjuangan menuju ke lokasi syuting luar biasa. Jalannyo lonyah, melintasi tobek-tobek baraia. Sampailah kami di sini. Ah, iyo, sanak, iko sabananyo ko bertepatan di lokasi, di sampiang lokasi Batang Agam, Taman Batang Agam yang ado di Kota Payakumbuh. Oke, kito ndak surang atau baduo samo Uni Khairunisa ajo, kito basamo jo pemain film Cinto Saputiah Mego. Itu film, pemeran utamanyo yang banamo Rezi Afriandi basamo si Anisa Rahmi. Say hello satu samo. Hai. Halo. Hai, guys. Halo. Halo. Oke. Gimana kelanjutannya? Kamera, roll, action. Oke, dunsanak, merikolah proses syutingnyo soundtrack film Cinto Saputiah Mego Patang. Bagi yang dunsanak yang alun manonton, capek tonton di channel Palano Production yang berjudul filmnyo tu Cinto Saputiah Mego, dan ado tadapek duo soundtrack. Kini adalah proses syuting video klip Cinto Saputiah Mego. Oke, mari kito liek bagaimana prosesnyo. Masalah ko, masalah ko, masalah ko. Aku hitam. Halo, guys. Hai, guys. Kiri. Bilang bos. Oh, iko acara TikTok, acara syuting video klip ko? TikTok iyo lo. TikTok. Petang surang. Siapa aja ki? Ya, kayak gitu. Ah, bagi dunsanak, editor film Cinto Saputiah Mego. Ah, iko abang. Untuk kawan-kawan nan nio foto. Apo bisa WA Palano Fotografi. Weh, wajah anda burik. Untuk sanak-sanak subscriber Nika Bakri yang ingin foto wedding atau pre-wedding, silakan cek Instagram kami di Palano Fotografi. Eh, Indonesia awak ngecek ah. Di Palano Fotografi. Di situ ado nomor WA-nyo samo nomor telepon, langsung se sanak hubungi kami deh. Siap, kami siap di mana pun. Oke, promosi dia. Ikolah keseruan kami ke setiap sudah syuting di sana. Karajo yang indak-indak ado, yang kondo-kondo jo marekonyo. Foto-foto mareko. Ako mareko. Yang biaso cool di film, ah, mareko. Sabananyo kondo-kondo gitu. Kiri. Call WA yo, 083574416093, kalau nio foto, prewed, wedding, akad nikah, foto keluarga, foto wisuda. Oke. Calon pendamping bisa dihubungi di nomor itu. Diri. Udah. Bilang, Bo. Pale, pale, pale. Pale, pale, pale. Oke, itulah vlognyo kito pado hari kini yo, dunsanak yo. Nantikan karya-karya dari Palano Production. Dan Sampai jumpa di karya-karya berikutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.